Bismillahirrahmanirrahim. Bulan Ismanati Parmuji Taibat Travel Purwakarta. Hari ini kita mau turun dari pesawat. Hai Akila. Iya ya, udah mau pulang. Mending pada berdiri, nanti aja sabar. Ya sudah pada pakai ihram. Nah, tuh si kuning ya. Nah, banyak kan si kuningnya. Tuh. Yuk, barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.